өнеріктегі дем жайылымдық жерлердегі гидротехникалық құрылыстарды, құдықтарды жаңғыртуды, жөндеуді және оларға қызмет көрсетуді жүргізу қажет. Жалпы су қоймаларын салу және жұмыс істеп тұрғандарын жаңғырту, сондай-ақ су үнемдеу технологияларын қолдану жыл сайын 6-4 текше километр көлемінде қосымша су ресурстарын жинауды қамтамасыз етеді. Бұл шаралар Жасыл Қазақстан ұлттық жобасында да бар. Қабылданып жатқан шараларды қолдауды ұсынамын.